Mi tin pregunta. Ok, nos tin ruman Alba, sí? Bon dia, ruman, bon tardi. Bon dia, bon tardi. Mi tin dos pregunta. E Aha. promé, e promé pregunta ta, eh, ku nos ta lesa den Bijbel ku Hesus a bisa ku eh, e no ta bai bebe mas di e biña te ora Sí. ku bolbe reuní kuné. Awor, si nos bai kuné den shelu, eh, e kos aki ta bai keda ripití? Òf kiko e ke men? Pasobra si ya e, e, nos a wòrdu salbá ku tur eseinan, eh, no tin mester di sigui laba pia, tòg? Ok. Ta tin un parti ku nos a resa hoy. Laga e wak si mi ta ñe atrobe. Tin un kaminda ta bisa e kòki ta sigui. Lei wak ku no a resea hoy. A resea un kaminda. No ta kòrda, ma pas'é un kaminda si a oir esei. Pasobra ki ta pasa wak? E kos nos ta bai ta siñando eigenlijk ora bon. E transformashon ku nos ta bai ke tu bai, e ta un kos ongoing, e amor di Cristo, e plan di redenshon. So kòrda bon, Hesus a mustra e plan di redenshon akinan, ta parti di dje na e mesa, e e pan ku e sanger. Anto e ta bisa den Promé Korinto diesun nos a lesa ku esaki ta rekordá e morto di Hesus. Oké. Anto hermano a bisa otro kaminda, si ta Beibel, Spiritu Profesia ta bisa nos ku nos ta bai ta siñando e koki pa eternidat. Te men e rito di humildat ta bai keda gewoon, e ta Loke bai nos, gewoon e door. prinsipionan, e prinsipio, kiko nos a siña? Bo manera? Oké. Sí, e No. prinsipionan mester ta ken e e kemente plan di redenshon e ta bin habri mas i mas, mas i mas pa nos. Oh, Ok. den e sentido ei. Ah, paso, ya, dor ku no kere ku nos lo bai sigui eh, laba pia di otro den shelu. Ah, bo, e pidi mi no, mi, wak, mi por splika den su detayes. Mhm. Esei mi ta Kon e ta bai ta? Sí, mi ta preferá di no bis'é un kos ku mi no ta hopi sigur di dje. Mi sa si ku e prinsipionan t'ei i nos ta bai, e plan di redenshon nos ta bai keda siñ'é mas profundo, pero si ègt ku bo tin babel laba pia ke e pidi si mi debe hermano. Ok, ta komprendibel si. Sí, sí. Mi dos pregunta ta, m'a mira e kos aki aki na Hulanda, nunka mi no a mira e na Antillas ora mi tabata biba ayanan. Mi ta aki nan m'a mira ku asta m'a yega i hasi ele ku bishita. Bishita ta bini ora di Santa Cena, to nan tambe ta haña e chèns pa Dumei ku e rito di humildat. M'a kere semper ku ta solamente hendenan ku ta bautisá i ku ta pertenesé na iglesia atventista ta ta e únikonan ku por a dumei ku e rito di humildat. Pero mi ta mira ku si tin un bishita nan tambe, si nan ke, nan tambe por dumei. E ta akuerdo ku loke e Palabra di Dios ta bisa, mi no ke men, mi no ta tegen, mi no ta kontra ku ku Oh, un pregunta ta, ku hende sí. tin deseo, pero mi no sa bo tin ku kumpli sierto rekisitonan espiritual pa tuma parti den e sena di Señor. Ok. Sí, eigenlijk berdad mi tambe make mei. Tin kaminda no, tin kaminda nan ta bisa no. Anto tin kaminda sí. Dus mi eksperensia tin kaminda bisa no, hende no a boutisá, dus e no por partisipá den dje. Otro kaminda bisa sí, laga e partisipá gewoon den dje. Pasobra kon ku bai bini ta e parti ei. Pero mi ta, mi ke, mi, pa mi ta, mi a les'é sí, mi a resa un Sí, mi parti por, mi sí por di, bisa algu? sí, mi a resa un parti riba e parti sí, bera, sí, dal bai. Sí, riba riba e parti ku e e ruman ta puntra, pasobra Sí. e ta e ta sosodé asina aki, no? Wak e e pastor, pabia e pastor ta tene e seremonia, anto e ta splika e kosnan ei Asta den e ta bin den den su predikashi promé tambe e ta analisá sierto kosnan, presentá sierto kosnan, enton e ta splika e kos ei na plaka chikí e momento ei, no? Anto e kos ta keda na e hende. E ora ku bo ta tum'é, pasobra basta e mester wòrdu spliká si kiko e kos ta nifiká, pakiko bo ta tum'é, bo a komprendé? Anto e ta e ta e ta keda na e hende dikon? Pasobra ami ku bo no por bai disidí. Dios ta wak e kurason, bo mi ku bo no sa ke tin den kurason di e hende ei, òf no? Bo a komprendé? Ta p'esei sende tuma e indigno ta su mes, pero e basta e wòrdu spliká, e ta wòrdu spliká promé ku bisa hendenan ku nan tin mag di tuma parti, nan tin mag di nenga tambe. Bo a komprendé? Pero e punto prinsipal ta e tin ki wòrdu spliká, pasobra si bo no no splik'é hende sa ke ta bai hasi, hende ta kere ta honda, bo ta kome un pida pan bebe un tiki biña. Bo a komprendé? Sun ba spliké masha bunita awe tambe tambe mas claro no canta un gallo. Ja, eso, eso. Tin un pia wa maliesa un parti. No ta kòrda unda ta awoki. Kaminda hermano bai tambe ta splika dje koi. Ke men un hende ku no ta boutisá. Papa tum'é, pero mi ta bezig un ratu, mi ta kere hermana Alma, mi ta bin bek riba dje, mi ta bezig ta koba un tiki den mi mente, wak unu malesé pa mi por pone riba pantaya. Ok, ta bon. No, ta, e ta, loke e otro ruman ta bisa tambe ta duidelijk pa mi, pero e importancia, osea pasobra e cos aki ta algo hopi sagrado, anto No ta, eh, mi ta bin, nan ta laba pia, mi ta pone kla. No, mester komprondé e kontenido, kiko e nifikashon ta, si e pastor a splik'é bon, ta hopi bon, pero e persona mester tuma e kos aki na serio, no ta un kos pa, eh, ya, mi a laba, pup, mi ta sigui ku mi bida, no. Esei mi ta kere bisa. Amen, amen. Ok. Tipo, mi manda isa, mi sa ku ami por sigui. Sí, ya va ta despues di Alba. Ok, mi por sigui, mi por, mi por sigui aki? Sí, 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 bisa bo parti numa. Sí, no, mi kier a, mi tin un pregunta, pero mi kier a bai pone énfasis riba sierto kosnan ku mi ruman a bisa. E tema, e bab trese kos aki, no, Stephen, tremendo, no, Laga mi bisa bo sneki, mi ruman sneki, tin biaha bo sa chiste tema nan, mi sa saka un fout of dos fout, a biaha mi saka niun fout. Ya bo comprende? Bo ta tin niun fout pa mi, niun pieu pa mi piki. E ta zuiver, zuiver trese, anto m'a gusta kaminda bo sa bo bai para hopi riba e parti di humildat ku nos mester baha, baha bira friu. Diferente bia pa menshoná e kos aki, pasobra esei ta e problema. Pasobra e e e e asuntu di Santa Cena aki ta ta un asuntu tambe di humildat e ta. Awo, anto e ta e ta un símbolo tambe, no no mi mi nan sa mi ntende bo bisa, mi òf mi sa ku bo a bis'é, pasobra mi ta taka na bai bin. E ta un símbolo tambe di un kuminsamentu di nobo, asina mi sa manera bisa, un símbolo di boutismo e ta, bo ta bo ta renobá bo pakto atrobe di ei ku Hesus. Bo a komprendé? E ta e símbolo ke men Anto awor mi ta kòrda ku tempu ku Aron tabata drenta e lugá santísimo ku nan ta tin nan seremonia un be pa aña, anto despues e ta drenta e den, anto tur hende mester konfesá nan pikánan. Anto segun mi a komprendé ku si si ta tin sierto hendenan ku no a konfesá nan pikánan, nan lo kai muri e fonan ora ku Aron drenta den e lugá santísimo. Nan lo kai muri. Awo awe Dios, awe Dios no ta laga no kai muri, bo sa? Esei ta cosa. Nos ta bi, nos ta bi, nos ta sirbi un Dios di gracia. Nos ta, nos ta kasi nos pecho alto, ruman, anto nos no ta humillá nos mes, nos no ta respetá Dios, nos no ta respetá Dios su yunan, ah? Pero nos ke be kana drenta Santa Cena, ta p'esei mi a bisa, E santa ta awor aki nos mester ta prepará, nos mester kana drenta e kos aki. Santa ora ku nan ta anunsiá e kos nan un siman promé delantá, dikon nan ta anunsiá un siman delantá? Pa por si akaso ku bo tin algu ku un ruman bai drecha e kosnan. Bai drecha kos e rumai, no pa bo no yega e sabat ei na misa ta bai tuma Santa Cena anto bo tin bo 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 tin bo tin problema ku un ruman of ta diskuti ku un ruman a bon ke respeta e ruman. Anto pero bo ta papia di Santa Cena, anto bo ke kana drenta Santa Cena. Anto bo no a bay drecha kos ei. Awor, ta p'esei mi a bisa, ma ora bo a bisa ku mi di ku nos ta kumpra maldishon pa nos mes. Nos ta kumpra maldishon pa nos mes. Anto, ora kos pasa nos, no mi ruman, ora nos bisa, Señor, bo ta dikon e kos a sosodé? Señor, dikon ta ami? Pero ta mi mi a busk'é. Awor ku bo wak, Ku bo wak den Deuteronomio, ta Deuteronomio 28 mi ta kere no, bo ta e partinan ta bisa bo si bo sa hasi esaki, bo lo bo sa wòrdu bendishoná, si bo sa hasi esaki lo bo wòrdu bendishoná. Pero e lista di maldishon ta mas largu. Pasobra mi a studia ku e mi a wak mi di e e ta e lista masha largu me. Si bo hasi esaki bo ta bo ta kumpra maldishon, si bo hasi esaki bo ta wòrdu maldishoná. Ke men ta? Dios a mustra bo e kosnan ku bo mes ta kana bai buska e maldishon, no ta e ta maldishoná bo. No, Nos no. a comprende? Ta bo mes ta mishi ke kos impuru. Mi nos ta studia den simai. Awo, si bo, si, si, si bo bai tuma Santa Cena, anto bo tin problema ku hende, bon ke drecha koi, bon ke ba bo kabes, bon ke humiya bo mes, bon ke muri ne ne ami. Men, ma tende bo ripiti tur e tantu bia weno, no? Sí. Pero Kon bo, bo ta kumpra maldishon pa bo kurpa, Steven? No ta bo ta Juist. manda, ta Dios ta na promé lugá. Ja. Anto te mi ke bisa no ku ah, ta mion no nos baha nos kabes, ah, baha bira friu, nos bisa hoy baha fria, bin abou. No, si, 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 si Steven bisa mi no hasi koi ku Steven, no hasié. Bo sa un bia mi yu ta ta na misa anto El a bai den kenda sabaskol, anto el a el a bin sali fin bin rabia bin seka mi mi no konte ke a pas'é di kuminsí pasobra nan ta sinta na mesa anto un mucha ta sinta skòp ta zoya pia ta dal e skòp ebou nan dal e skòp ebou dal el a bisa e mucha mi do tres bia stòp di skòp su pia el a bira su pia e mucha ta sigui skòp e tòp bo a komprende awor. Bon, bon, bon por hasi kos si, si bo si bo pidi mi algu no, ruman the man of God, mi ke pa bo hasi kos ku mi no, mi tin ki respetá bo, baha mi kabes, baha fria, anto no hasié. Sí òf no? Juist, juist. Awor si mi ta keda hasi kos ei, mi ta mustra si mi ta keda hasié, kiko mi ta? Mi ta un orguyoso, mi ta un hende pechu altu, ha? Mi, mi no, mi no konosé humildat. Mi, mi, mi ta papia den humildat, pero mi no konosé kiko ta humildat. Mi no sa kiko ku e ta mes. Anto mi ta kanda drenta Santa Sena sini. Mi ta kumpra maldishon pa mi mes kulpa. Anto bo sa kiko? Mi ta papia ku nan aki awor aki, Steven. Bo sa dikon? Pasobra Dios no, e no ta hasi nada segun Saamos 3, 6 te 8 nan, e no ta hasi nada sin spierta su pueblo. Anto Dios a pone kosnan aki riba mi kurason awe pa mi papia nan, pa spierta su pueblo ku mañan ta drenta Santa Sena. Pason, pa ora kos pasa ku bo, pa bo pa bo bin kulpa Dios. El a spierta bo dor di Steven, mi ruman Steven, el a spierta bo dor di the man of God, ah. Anto tin e tin ki manda mas hende pa spierta mi? Mi ta kere. A haña e mensahe aki tremendo, el a toka mi kurason, pero anos si no tin Santa Sena akinan mañan, pero e ta un Santa Sena pa mi pasobra yama ku mi mi tin ki baha, mi tin ki arepentí mi mes, mi tin ki skudriñá mi kurason, wak kiko tin mal den, tur esei nan a sinti no. The man of God skudriñá bo mes un tiki mas, bo ta tin mas ko. Señor yuda mi, wak ki malu tin den mi, saka nan for di mi, pa mi por ta humilde, mansu i humilde di kurason, ku asina mi por drenta e Santa Sena, asina ami por kana ku Dios tur dia den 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 e e bondat, den e lus di Cristo, ku mi lus por bria. So manera bo a bisa tambe, el a laga un hopi ku el a hasi komo un ehèmpel. Anto Pedro ta bisa nos, el a laga un ehèmpel pa nos atras pa nos por kana den su stapnan. Mi ta kanando den stapnan di Hesus awe? Esei ta e pregunta ku mi ta hasi mi mes i rumannan por hasi ruman mes e pregunta ei. Den nòmber di Hesus mi a presentá i pidi aki. Mi a resumí un tiki di bo tremendo tema ku bo a trese mi ruman. Dios bendishoná bo. Hesus mi ruman. Amen. Amen, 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 amen. Laga mi wak si mi ta Sotis ta sigui o ta Sherwin. Sí, Sherwin. Ok. Si, local mi kier a trece dilanti ta di e personanan laga bisa cu cu no a converti, anto nan ta tuma parti na e Santa Cena. Tin bia nos tin cu mira cu depende e fe kende ta eherce. Hopi bia den historia di Bijbel mes, nos ta mira e hendenan djafó ku a ehersé fe mas ku e hendenan den Jerusalèm. Kòrda e sinturon. Señor a bisa, Nunka el a mira un fe asina aki den Jerusalèm. Dikon? Pasobra e di, e hòmber a bis'é, e sinturon a bis'é, Ami ta duna òrdu riba míles. E mil ku mi ta duna òrdu di dje, loke mi bisa nan ta obedesé. Anto e hòmber akí a mira un grandesa di di Dios mes den Hesus. Ya, Hesus ta Dios, pero el a mira e grandesa di, Mi sa ku lo bo ta ordená òf kiko lo bo hasi, su sirbidó ta bira bon. No ta asina, Steven? Ja, ja, mi ta. Awel, ta mesun kos. Bo ta mira un hende, e por a bin home church, por ta en kombertí. Pero Dios ta mira den dje ku e hende aki e ta mas kombertí ku esnan mes ku tin mil aña den church. Tur eseinan ta Dios ta mira. Nta hende ta bai mira no. Nos ta kabi papia skrudiñamentu di kurason. P'esei pa mi e asuntu aki ta meskos ku ku nos ta bisa Yom Kippur, pasobra nos ta den dje kaba. Pahone, ke men ta stòf nos ta kita, nos ta den e temporada di Yom Kippur kaba for di diesocho 44 ora ku Señor a drenta e lugá santísimo. Ke men di nos ku ta den sa mihó. Ke men Señor ta hasi su trabou loke wowo di hende no ta mira. Bo tin e, bo tin e parti, danki mi ruman Sherwin, bo tin e parti kinan. Boso kòrda tambe, segun mi ta, nos ta lesa, nos a kòrda ku Pedro di, Okey, Mi mes, mi mester partisipá. Bo komprendé? Anto Hesus a bis'é, No, nos bisa, el a baña kaba. Anto e ora ei Hesus a mustr'é ku sí, pero si mi no hasié, bo no por tin parti ku mi. E di, Awèl, hasié henter mi kurpa. Pedro di, No, no tin mester. Di komo so el a hasié kaba. Hesus a bis'é, El a hasi parti boutismo kaba. Dus loke ta sigui bo ta esaki. Ke men? Juist, loke ta sigui ta esaki. Dus ki ta pasa? Ora, ora mi wak den e konteksto ei, dus ya e hende a aseptá Kristu kaba pa medio di boutismo. Anto e rito aki ta sigui den su kaminata ku Hesus. Kaminata, dus esei ta e setting bíbliko sí, ora nos wak e, ku ta e hende ku ya kaba òf ku ta den e pueblo di Dios, ya kaba apseptá Kristu, anto e awor ta sigui kuné. Anto aki den den e parti di ku loke mi tin riba screen mi ta lesa un parti bèrdat ku nan ta splika akinan tambe, ku eigenlijk Ta p'esei e sermon ta bin pa e hende por skucha, ta p'esei wak. E e ta p'esei mi bisa hopi be e kos ta tuma lugá djis pa tuma lugá. Pero e sermon ku ta wòrdu prediká òf e kono ku ta wòrdu tresé dilanti den e sena di Señor òf Santa Sena manera nos ta yam'é, e mester ta un kos ku ta tòch hende su kurason. Ta gewoon ku e Korintio djesun, Mateo, Juan djestres, bo sa les'é gewoon, ok bon, ban bebe e e biña, ban orashon, bo le resa un versíkulo, be, no, no ta e koi. E hende mester wòrdu di, e kurason mester wòrdu toká, pa e hende sa kiko ta pasando akinan. Amen, Right? brother, amen. Kiko nos ta Amen. bezig kuné? Anto p'esei, E e den e hende por partisipá bèrdat. So e e e tin ku skucha, e tin ku mira. Pero e ta bisa bèrdat, si mi a para ketu un ratu riba e parti di Pedro, e el a risibí e boutismo promé. Kaba bin e labament di pia despues. Sa si rumannan ta di akuerdo ku mi. Pero esei mi a para ketu riba dje. Ok, mi Ruman tin. Steven a puntra ak di acuerdo te esei ta con mi tabata bin bisa. Sí. Pero cada be mi a haci pero te esei ta berdad camin cu el a bisa pa baña caba. Sí, sí, sí. Ah, anto esei mi kere bisa pero no cu ami ta pretende kico mester ta pero mi ta kere trece e pide dilanti. No, mi a comprende, mi a comprende. A comprende. A veces mi ta bisa tin caminda nan ta bisa no, tin tin mas experiencia tin iglesia e pastor ta bisa no, anto mi a mira otro iglesia ta bisa ay no lag'é lag'é no ta nada lag'é lag'é. Ok, esei ta mi experiencia. Ok, ruman Delio. Ha, bon dia mi rumannan, bendishon, bon Dia. preparashon di Sabat. Yes, bo Mi tambe. ruman Silvio, danki pa e bunita splikashon, tremendo duidelijk. Pero mi ta ke wak un kos, mi ker a wak esaki un ratu. Aha. Debí ku nos ta tin ayuno i orashon siman ariba, ku a bai hopi bunita. Pero awo e ayuno i orashon e ta na su lugá promé ku e Santa Sena òf Santa Sena despues ayuno i orashon? Pasobra nos ta hasi ayuno i orashon, nos ta tin poko punto, anto un di esunnan kardinal ta pa e Spiritu Santu. Pero ora mi komand'é bo splikashon, mi ruman, mi ta kere nos ta hasi un ayuno i orashon Na su lugá no pa Spiritu Santu, pa un renobashon di nos mes, pa nos prepará pa drenta Santa Sena. Pasobra si nos mira kon Pedronan tur a bai, ta tur a bai ku un konsepto mal robes di Hesus. Nan a kere ku nan ta kabe kome pa bai bisti Hesus korona, loke nan ta sa ku Hesus ta bayendo krus. Ma como ne mi ruman, ta bisei mi e sinta kere sa un ratu, no? E Santa Cena e ta bin, pasobra despues e Santa Cena nan a ricibi e Pentecosté, no? E Spiritu Santo. Sí, Awor sí. ki con nos, nos aki tambe ta pará, nos mester ta preparando pa Spiritu Santo despues di Santa Cena, ora. Amen. Awor aki ami ta bisa ora nos hasi un santa sena na su lugar, pero pa nos prepara pa drenta den ayuno y oracion, no pa ricibi Spiritu Santo ora. Ma comprende, ma comprende brother, brother la nos bisa awor aki brother ta comparando cu den e tempo di e discipel, la nos bisa e secuencia. Correcto. Ma comprende bon. Paso, laat ons pone asin ki wak, Hesus eigen pasobra nan ta tin, kora bon, ainda despues di e sena aki, nan a bisa ainda, so Hesus a buta nan na altura, mustra nan nan kondishon, ok, pero ainda nan ta tin ku spera riba e Spiritu Santu. So Hesus no muri ainda, e ta bayendo pa muri, dus ainda ta tin lèsnan tussenin pa nan por a siña. Bo mira anto ainda nan no a realisá teore ku en bèrdat despues ku Hesus a muri, bo sa kòrda bon ora Hesus a muri, riba e kaminda pa Emaus, nan di, E e, ya tin tres dia kaba, anto e kon nan ta siña ei, anto nan a sigui nan kaminda. Te ora Hesus a paresé na nan, bole hala nan atenshon. Bo mira, dus asina hende ta, eh. Te ora Dios a bole hala nan atenshon pa nan por, anto e ora i despues Ku nan mira Hesus subi bai laria, te ora i nan bai den aposento alto. Ya, bo ta mira e pasenshi ku Dios tin ku hende. Koe bo ta mira, eh? E pasenshi ku Dios tin. P'esei ami ta bisa tòg, e ayuno di orashon e ta na lugá, sí, pa prepará e kurason, Pero despues di e Santa Cena no ta nifica cu it's done, ke men di ok ban sinta lombra wowo numa nos a reza e ta cla, no, awo ta mas fuerte ainda e ayuno y oracion pasobra awo bo tin bay mantene, Amen. awo bo tin bay mantene loke aba papia cu Dios cune, loke aba primi di Dios, dus eynan bo tin awo cu Dios ta bay duna bo awo. Manera disipelnan a risibí, asina bo tambe tin bai risibí. Anto kada dia, boutismo diario di e Spiritu Santu. Dus no tin kos tampoko ku mi por bisa, ey, man, e Spiritu Santu, that's it. No, e kos ta un kos Den diario. proseso di santifikashon. Ya, ya, e proseso. Bo ta haña pasobra tin e, e, wèl, nan bisa e grasia, pasobra wak, bo tin e grasia ku bo ta haña, grasia pordonadó. Pero bo tin e gracia vencedor tambe cu Dios ta keda duna bo pa bo por vence, vence, anto e ta diario eh. So tentacion ta tur dia. Vence bo tin un vence tur dia. Amen, den e bida cristian, hermano White bisa, the Christian life is a battle and a march. Amen, no tin kuen di sinta. No tin kuen di drumi den e kòke, nos ta den un bataya. E ta un bat, e ta un bataya i un marcha. Bo wak? Esun di mas grandi ta kontra ami. Amen, Esei amen. mi por a Cabrón que kontestá. se debe, se lleva la corriente, eh. Habli? Di cabrón que se duerma, se lleva la corriente. A ver si. No por drumi. No, bo por drumi, no. E corriente dje mundo ta bai ku bo. Yes. Danki Delio, danki Delio. Ah, Joy? Amen, mi ruman. Bendishon. Sí, mi ruman. Promé mi mi ta bisa awor mi a komprendé hopi bon loke e ruman a splika. Anto e versíkulonan ku ta kana drenta otro i ora bo wak tur lokual ku ta papiando ta lokual ku Kristu Hesus tabata spièrta su disipelnan loke ta bai hasi i loke nan mester tene kuenta kuné. Ta hopi bon spliká mañe, hopi bon. Anto e otro parti manera Delio ora ki ta papiando riba e yunamentu, e tin nos tin ku kòrda ku Dios a bisa nos den Isaías tambe basá riba e yunamentu, pasobra el a siña nos den e partinan ei ku nos mester siña stima nos rumannan. Anto den e parti ku mi ta kuida di su bida, di lokual e yudamentu berdadero ku Dios ta ferwagt di nos, e ta mi ta komparti kaminda ta bisa, Akaso un yunamentu asina himi a skohe? No laga mi web riba esun di mal. Mira, riba e dia ku boso ta yuna, boso ta hasi loke boso kier, ta eksplotá tur boso trahadónan. Mira boso yuna Yunamentu ta kaba na pleitamentu i na bringamentu i na dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso ta wòrdu di tendé te den haltu aya. Akaso ta un yunamentu asina mi ke skohe? Un dia pa hende humiyá su mes pa e laga su kabes kologá manera richi i pa habri paña di saku i shinishi komo kama? Bo ta yama esaki yunamentu un dia agradabel na Señor? Awor esun ta bin. No ta esaki ta e yunamentu ku mi ta skohe pa kita e kadenanan di maldat, pa los e kabuyonan di e yugo, i pa pordoná libertat na esnan oprimí i kibra tur yugo? No ta pa pa parti bo pan ku esun ku tin hamber i pa trese e pobernan ku no tin kas den bo kas, pa ora bo mira un hende sunu bo bisti bistié i no pa bira lomba pa bo mes famia. I e ora ei bo lus lo sali manera e ourora i bo rekumpreshon rekuperashon lo sigui mesora. i bo hustisia lo bai bo dilanti, e gloria di Señor lo ta bo proteccion di patras. E ora ei lo bo yama, i Señor lo contesta. Lo bo sclama, i E lo bisa, Ata mi aki. E parti ei mi kere bisa manera ora Delio tabata bisa ora ei, basa riba cu a si'e prome o despues. Anto e parti aki mi ta haña ta hopi bon ku bo tuma Santa Sena, bo kòrda riba e ayuno aki, hemen tur lokual ku e ta papia den dje, anto bo keda mantené. Anto e nana bo por keda ku e Spiritu Santu di Señor ta guia bo tur momento, pasobra bo a tuma paso, tuma parti den e Santa Sena i bo ta kumpliendo ku e ayuno di orashon. E ayuno no ta pa bo keda sin kome, pero bo mantené lokual Dios ke pa sa. Esei mi kere trese dilanti. Amen. Danki hermana. Tremendo. Eh, wa ken mas nos Glenda. tin? Glenda, Glenda. Sí. Um, rumannan, bon dia. Um, mi ta haña e kos aki hopi tremendo. Mi ta bin bisa dikon. Paso ku um, ta sa ta asina ta ku um, Nos komo hende tin hopi, hopi, hopi difikultat ku humildat. Nos ta kere ku nos ta humilde, pero wak den nos kurason, mm. Anto, kiko ta pasa? Mi ta kontentu ku Dios a pone pa a bin un grupo asina aki, pa mi bisa ruman bèrdat, ta aki den mi a kabi sigui haña mas humildat, paso. Bo por bisa ku bo ta humilde, pero ta ora ku bo wòrdu amonestá, anto e grupo aki ta un trompèt, eh, ora bo wòrdu di amonestá, ora bo wòrdu di di moldiá, ora ku bo haña tur e lekturanan, einan bo ta kuminsá konosé bo mes mas dip di paden ainda ku bo tabata kere. Einan bo ta kuminsá mira ku, ey, einan ta e problema. Anto kiko a pasa? E ayuno aki huntu tambe algu tremendo, nos a ayuná promé tòg? Anto ku orashon. Ami por bin hasi e e Santa Sena huntu ku rumannan, pero un kos si, ora ku nos a bai den esei, mas sushi mi a kuminsá sinti mi mes. No pasobra ku ruman a bisa eso, pasobra e Spiritu Santu a mustra mi ku ei, sushi den e sentido pero bo tin ku sigui wòrdu di transformá santifiká. Anto un kos si e Santa Sena rumannan mi no por bin hasié pero mi ta puntra asina aki mi so lo no por hasié tampoko pasobra ta ken ta laba mi pia? Entonces esei ta mi pregunta. Anto e otro kos ta ku mi por bisa tambe ku e Santa Sena ei. Nos no bai sin nos ta kla ta humilde i ta stima bo ruman anto Dios na prome luga anto bo ta hasiendo bo tur bo esfuerso ku henter bo kurason pa bo sigui Cristo. Yes, dank u Roan. Quizás si tin mas observacion, pregunta, prome cu nos cera. Sí? Sí, tin mas eh, pregunta, observacion? No, yo mi te kere. Mi manda ta isa, ruman. Ah, ok. Bon. Mi manda isa, basta rato, mi sabe ke pasa aki, mi ta tira la bata, mi ta mira No, ma bai, eh, paso ma kere ku te man bieu. No, anto no, sí, ta mas nobo amo. Ah, mester a skibi riba dje, no, mas nobo. Mas nobo ta tau. Aunque mi ta skibi, bo, biaha mi ta skibi. Sí. Wel Mas bon. nobo. Wel bon. Sí, Sí, sí. dal bai, No, dal o bai. sea, no, lo ku ku mi ruman Delia papia, e, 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 e tin, e tin hopi cosa den. E tin hopi cosa den berdad ku of ku ta despues bera di Santa Cena bo ta bai ya pa mi bo por sigui yuna tambe. Eigenlijk nos tin ki yuna konstantemente nos mester ta den yuna korason. Berdad tambe si. Pero e parti ku mi kier a bisa ta wak E ta bon pa bo hasié promé ku Santa Sena pasobra bo ta bo tin bo ta bin skundriá bo ta nos ta bai yuna un siman largu bo ta skundriá bo kurason mende nos a bisa hoy anto pa bo bo ta skundriá bo kurason bo ta den yuna ku orashon ei Dios ta mustra bo bo debilidatnan manera ruman Glenda a bisa hoy anto bo ta sali for den e yuna ei ku un goso ku un poder. Si bo a yuna bon. Pasobra e e e tèst ku Joyce a resa hoy ta mi kapítulo preferí, esei ta. Anto mi ta ta bai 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 bis'é, pero el a danki Dios el a lesa tur kompleto pasobra ta ki tipo e yuna nos tin nos ta yuna bèrason. Ku bo ta yuna, ruman, skucha mi bon, ku bo ta drenta yuna bo ta sali fo'i yuna, ayera mi a bisa kos aki, bo ta sali fo'i yuna. Sin un tiki humildad. Bo ta sali fe yu nomas rebelde. Tin un cos ta bay robes enton ami no sa di cadene pero ora bo drenta yuna no bo tin ki sali ora bon enemigo ta bin riba bo ami tin experiencia ora bo drenta den yuna no den e yuna mi enemigo ta bin bati bo son Jesus el a caba e yuna tambe el a hañe cu guera. Rumannan, el a yega ku guera, anto ami kada bes mi ta eksperensiá e kos ei. Ora mi pasa den yunan asina aki, mi promé nan mi ta ta kai den e trampanan ei. Mi ta kai den trampanan ei, bai mi mes aden. Pero mi a siña ku ta enemigu ta bini. Dios ta permití e mes tambe bini riba mi. Pero e punto ta ku mi drenta yuna, rumannan, anto sali for yuna ku orashon. Terminá e koi. Anto m'a sali mas rebelde, tin un kos ku no a bai mooi. Mi no a skundriñá mi kurason den yun'e di ku orashon, mi no a hasi nada. Mi tabata ta den e koi pa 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 bisa mi ta den dje. Anto e e e tèst ku Isaías 58 ta bisa ta ta e yuna aki mi ta pidi boso, e ke men ta pèrdamenti tempu. No? pèrdamenti tempu e koi. Mi ta pèrdè mi tempu hasi tur e koi òf pasa henter anochi ku Dios, pèrdè tur mi tempu, anto sali mesun kos, anto keda mesun kos tambe. Anto ni masi kuantu Dios papia ku mi, mi no ke tende, mi no ke bira bèk, pasobra ta riba e koi mi ta, ta riba e kos mi ta. Mi ta manera Pablo riba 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 kaminda pa Damasco. Anto ta Dios tin topa tira mi abou, tira mi abou, no, pa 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 e por papia ku mi, pa mi por komprondé. Mi ta mende Balaam, ta Balaam a ta bira, ta Balaam tòg, tambe ta ta riba kaminda pa bai maldishoná e pueblo di Israel. Rumannan, nos tin wak kon aki bon. E hòmber aki no, asta buriko a kuminsá papia kuné, no. E ta asina siegu. Wak a pidi ki ora mi rese parti no mi ta hari mi so. E ta asina siegu ku el a kuminsá papia ku un buriku ku no ku no a papia kuné nunka. I einanan ora ku e angel a parese ku e spada dilanti dje buriku ei, ku e buriku ei no keda kere a bai mas, Balaam a kuminsá batié, el a kuminsá papia ku Balaam di kuné, Nunka m'a desobedesé bo ora bo a pidi mi hasi algu. Awe e hòmber ta kontest'é gawon, Ken pa bo wak kon siegu diabel ta hasi hende. Ku mi ta riba un guera, mi ta riba un kaminda ta bai, mi no ke bira bèk. Rumannan, laga nos no skucha n'e stèm di Dios pasobra manera mi a bisa hoy, Dios no ta hasi nada sin spierta pa medio di su sirbidónan, pa medio di su profetanan. E ta spiertando awe meinta tantísimo bia, rumannan, nos kada unu. Ah, pa nos ban baha nos mes, bira humilde, muri n'e ami, ah, anto pa Cristo por drenta, pa nos por ta, pa nos por sigui su ehempelnan, anto nos ta drenta Santa Cena, rumannan ku tin ki drenta mañan, dushi, ku un mente sano, limpi, bo sa ku bo no tin problema ku niun hende, asina anto bo bo ta drenta Santa Cena dushi so. Hesus ta ei na e momento ei tambe. No e momento so, tur ora mes. Pero ta un momento special e momento ta. Esei mi kier bisa di e asunto di yuna ei, mi ruman. Nos ta ei? No, nos a bai. Rason. Bai pasa bon. Rumannan, mi a bai un rato. Mi a, mi, mi rumannan. Nos t'ei. No, pasobra mi a kapia papia hoy, mi a tende a reina un silencio. No, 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 no sé, no sé. Steven. Ah, mi ta, Steven. mi ta hasi un otro cosa. Sí. Steven, bo ta, Dal bai, mi ta, bai. Mi ta gosa e mensahenan ku bo ta bin kuné pasobra nan ta mensahenan ku ta enkurashá nos, ta yuda nos masha masha hopi mes. Pasobra hopi bia nos ta bai Santa Sena nos sa kita kiko si ta kome ni bebe. Anto sigur ku nos ta haña e e lèsnan aki e ta bai yuda nos mira kon Kristu ke pa nos ta den e tempu aki. Meskos ku el a prepará e apòstelnan, Señor tambe ke prepará nos, nos kurasonnan. Pasobra na shelu no por tin un piká, ni un piká chikitu bo no bai shelu kuné. Kada dia di nobo, tres luna ku tin Santa Sena, mas i mas Dios ta mira nos kurason, Dios ke transformá nos kurasonnan. Si nan ke hasi nan kurason duru, Spiritu Santu no ta keda lucha ku hende pa semper. E nan ta bai Santa Sena ku renkor, ku rabia, tòg nan ta bai Santa Sena tòg. Un kos nos por hasi, laga nos resa pa e hendenan i resa pa nos tambe, pasobra nos tambe ta den lucha. Esei mi kere bisa awe minta, Steven, Dios bendiciona bo i sigui duna bo sabiduria djariba. Danki, hermano. Amen. Sintonía de arriba. Dios te cierre. Hermana Dalis. Brother Steven, um, um, feliz mainta rumana. Loke ku ami kier a trese, mi ta kontentu ku kada un ku a trese nan parti dianan promé pa awe di Brother Steven ta sera e kapítulo di e Santa Sena. Mi ta haña great. Pasobra mi ta den konfushon, hopi ruman tabata den konfushon. Ami no sa masha di kome di bebe di e Santa Sena, anto e splikashonnan ku a bini dia trae otro, mi ta haña ta bon pasobra mi ta haña un preparashon promé. Ta hopi bon ku bo a hasi algu, anto ku rumannan no ta di no ta komprondé kiko Santa Sena ta kome i bebe. Anto ora ku bo kere ku esunnan ku tin hopi mas tempu ya a komprondé, lugá ora ku bo papia ku nan, lugá nan tambe tin konfushon. Anto mi ta haña tambe ku nos ta pa yuda otro, guia otro. Si e kos no ta na lugá, mi ta haña ku rumannan no mester dum'é di un algu bai di akuerdo ku un algu ku laga pasa ku e no ta duidelijk. Ke men e mes ku tin hopi tempu no tin bon konosementu kon lié bo mester hasi un santa sena ku ta despues di ayuno orashon òf visa versa òf kon e mester ta. Ke men Hopi kos den tempu di Hesus ku su disipelnan, nan tabata sa Hesus a ta huntu ku nan e dia ei. Pero den nos kaso, el a tuma lugá kaba. Ke men ta nifiká ku nos tin ku wak ku loke ku a pasa, ke men nos tin henter e programa hasí kaba, simplemente nos tin ku kue kana kuné mené e ta. So den tempu di nan, nan tabata tin Hesus te ora nan tabata siñando. Anto e ora ei Mi ta danki pa tur ku a duna nan aporte ku a splika, anto mi ta kontentu di un banda pasobra m'a komprondé pasobra ama kere despues di Santa Sena dikon djeli yei no despues di ayuno orashon kon djeli yei ta besi Santa Sena pasobra mi no ta mi no mi no sa e prosedura anto na kaminda Señor tabata pòp pòp mas kos pa ami Mi ta bisa, Ok, mientras tanto ku mi tin kon na mi ku mi tin ku atendé, anto no ku rumannan den iglesia, pero aki for na rumannan afó kambia mi famia ku otro kosnan ku ta biniendo ariba ku Señor ta mustra mi ku mi mester pidi pordon. Anto awor mi no sa ki mi hasi. Anto ora mi di, No, mi por vòlg un Santa Sena, pasobra mi tin ku kab'é atendé, pasobra ami tur kos mi tin ka den man di Dios. Anto si e bisa mi ku mi no por bai, mi no ta bai. Pero ora mi keda tene ruman, un ta trek aki, un ta trek aya, no, ta asina aki, ta asina aki, anto m'a kai den un konfushon, anto e ora mi di, no, no, Señor tin ku guia mi kiko mester sosodé. Anto e ora ei, danki pa e splikashonnan, mi ta kontentu pasobra na kaminda Asta kontentu m'a bira ku Señor ta pone na mi kurason ken mi mester pidi pordon. Kaminda ki mi shi mi ta bira kontentu pa pidi hende pordon. E nan m'a mira ku mi karakter a transformá. E orguyo ku mi Amen. tabata tin no t'ei. Anto ayer m'a lanta mene ku un alegria ku el a pone tal hende mi pidié. Mi ta ta masha entusiasmá pa mi haña e hende pa kama, pero mi ta haña su numero di telefòn via di un otro hende. Anto, pa mi pidié pordon kiko a pasa den pasado ku ta kos di mai trinta i piko aña pasá. Pero el a bini den mi kurason, anto e ta insistente. Anto, m'a bira un kontentu ku esei, ah, mi tin atendé esei esei. Anto e ora ei mi ta gradisí Señor ku el a usa mi rumannan pa duna un bon splikashon, pasobra mene mi ta skucha ku hopi hende ta tin konfushon, pero no ta tur hende ta laga sa ku nan a komprondé un kos sin no. Tin hende ta gewoon dun mei ku un kos sin hasi pregunta, pasobra por ta ta asina ta. Pero rumannan, no komprondé mi malu, no tuma mi malu, despensá mi si por ta mi a bisa un kos robes, pero mi ta hopi agradesido na kada unu ku a duna nan aporte di splika. Danki pa skucha mi. Amen. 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 Steven, mi por bisa algo? Mi tin, mi Cortico. tin, sí, mi tin da um, Glenda. Glenda, man. Ok, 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 sorry, sorry. Mi ta sa ku man. Bon, mi ta warda, mi ta warda. Sí, Glenda. Sí, eh, si mi cae for e biaha sí, ta paso mester ta asina. Um, sí, e loke ku mi kier a bisa sí ku ora ku nos ta um, eh, sigui sumiso i nos ta hasi tur loke ku nos por, eh, segun ku Dios ta guia nos, eh, konforme su boluntat, nos stim'é, nos tuma nos próhimo, ku nos por tuma e parti di sena, anto mi ke bisa esaki ta tin sierto hendenan ku sa bisa nan ta tuma Santa Sena te asta tur siman, keseinan. Um, Esei ta un pregunta ku mi ke puntra ku pa ami segun mi esei lo por ta posibel depende kon nos a biba ku nos rumannan pero e lokenan ku nos ta hasiendo aki ta un un enseñansa un manera di siña anto mi ta kontentu kuné ke men ku ratu ratu ku nos ta bin komo iglesia ta ayuná huntu pa nos siña e estilo di bida ku nos mester hiba segun mi e ora ei mi ke Lag'é rete kinanan, pero kòrda ku mi tin e preguntanan tusendor ku ora ku ta bo so, segun mi e kos ei kon e lo por bai, segun mi mester ta semper dos òf tres, por lo menos pa bo hasi e Santa Sena, mi no sa, dus esei ta mi pregunta. Anto e otro pregunta ta ku tambe segun mi e Santa Sena ta algu ku nos mester hasi mas tantu ku nos por, pero semper ku un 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 bon aktitut, e bon houding manera ku Hesus ta bisa di nos. Eseinan ta e preguntanan tambe seka. Danki. Ja. Bon, promé ku mi bai Man of God den kortiku, ta p'esei hermana Glenda nos a kohe Revelashon tres binti. Djis promé ku mi a sera mi a lesa Revelashon tres binti. Ainda Hesus ke sena ku nos individualmente. Bo Dios, si nan ya bo tin un sena abo ku Hesus. Amen. Bo dus nos kòrda esei. Dus si bo tin, e manera di bisa bo no ta bo so, Cristo ta ku bo. Manera di bisa. Ok, man of God, despues mi sa ku Sotis ta sera, despues man of God. Sí, mi ruman. Sí, ta berdad mende bo ta bisa, pasobra mi tambe tabata bisa cos awor Glenda a caba e papia cu eigenlijk nos por cena cune ta nos por nos mester cena cune tur dia abi porta pa e drenta laga keda den mi tambe pa nos keda cena cune di dia anochi hasta ora nos ta na soño anto loke e ruman tabata papia awor dikon mi kier a bisa un cos cortico riba dje wak. E e e e kos ta ku bo ta hasi tur bo esfuerso si pa bo drecha ku tur hendenan ku bo sa ku bo tin ki drecha kuné. O por ta tin un hende te na China ya, bo no tin su number di telefòn, esei no ta problema, esei no ta kita ku bo no ta bai tuma Santa Sena pasobra Dios si ta wak den bo kurason ku bo ta dispuesto pa yega seki hende ei. El a mira ku bo a drecha ku hende, pero ainda bo no a topa hende via telefòn òf kara a kara, pero Dios ta ta mira, e ta esei Dios ta mira, ta p'esei Samuel ta bisa no, Dios no ta wòri ku e sakrifisio di bestia, ku di kiko, ku di esaki, no, un kurason obedesido e tin mester. Anto einan nos ta yega, amen. Pero e parti di mi si, mi tin ki hasié, hasi tur mi esfuerso pa esnan ku mi por yega n'e, no, pa mi por yega na nan. So si mi no hasié, mi, ora si mi tin, mi tin, mi tin, mi tin kulpa den koe. No sa kon manera? Esei mi kier a bisa. Danki, danki mi ruman. Sotis. Danki Steven, Dios bendiciona bo y tur nos rumannan. Danki pa e splicacionnan y tambe ilustracionnan. Tabata hopi tremendo anto pa tur ruman cu a aporta. Locual cu mi kier a djis cera cune ta esaki. Ku Hesus na dado momento den Mateo diesshete bintiun a bisa su disipelnan ku si nan no e sortonan aki, ke men e spiritu malunan ku nan mester a saka for di e yu di e hòmber ku tabata tin un yu ku ta kai den awa, kai den kandela, el a bisa ku e sortonan ei lo no sali sin ayuno i orashon. Dikon? Pasobra e disipelnan no tabata kapas pa saka e mal spiritu. Awor, mi ta puntra mi mes ta kon anto nan lo por a wòrdu kapasitá? Nan lo por a wòrdu kapasitá solamente pa e presensia di Spiritu Santu den nan i huntu ku nan. Anto e presensia di e Spiritu no ta tei pasobra nan tabata den orguyo Anto ku pleitu un ku otro, si ta ta e problema. Anto e ora e punto di bista a bini dilanti ku e ayuno i orashon kisas no tabata pa risibí Spiritu Santu. Anto e ora loke ku mi ta studia i ta komprondé ta ku e Spiritu Santu ta esensial den tur e ritonan. Den orashon, den ayuno, Hesus a bai den desierto pa e por a ayuná kuarenta dia, pa e por a pa e por tabata kapas pa hiba e e Getsemani i e krus. Kima e Spiritu Santu ta esensial den tur kos, paso den Santa Sena tambe e Spiritu Santu t'ei. Dus hopi bia nos ta buska e volgorde, pero e volgorde t'ei kaba den Beibel. Hesus a bisa ku e ta duna nos e Spiritu Santu komo konsolador. Pero e punto di e gritu duru, ke men kaminda e Spiritu Santu ta wòrdu duná den tur su forsa, nos niun no sa ki dia esei lo ba. Pero nos mester anhelá i nos mester roga na Dios tur dia p'e. Ta p'esei, manera tur ruman a bisa, ami tambe ta di akuerdo ku e santifikashon. Ki ta nifiká santifikashon? Wòrdu apartá i transformá pa e Spiritu Santu ku ta santifiká. Pues tur e loke Hesus a manda nos hasi, nos tin ku hasi nan en espera di su Spiritu Santu. Pasobra si nos no risibí su Spiritu Santu nos ta afó. E Spiritu Santu tabata den e Santa Sena, e ta bai ta den e Santa Sena djasabra awor. Hesus a bisa si nos prepar'é bon, e ta bai t'ei. Pero nos mester sa ku e spiritu kontrali tambe ta ei. Pasobra si un hende ku ta ku no ta obedesé Dios, ku ta sirbi Satanas, deseado de todas las gentes ta bisa bo, su kompañante, e spiritu diabóliko, e tambe ta bai ta ei. Pero esnan ku ta obedesiendo Dios i ku ta obedesé e mandato di Dios, e spiritu santu lo ta ku nan i e spiritu santu lo ta den nan. Ta asina ki nos tin ku keda kana, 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 te na me na e momento ku nos yega na e e yobida lat, ku ta e bashada kaminda di bèrdat nos lo wòrdu seyá ku nos no por kai nunka mas. Pero tur e e ritonan ku Hesus ta duna nos, ayuno i orashon, e e Santa Sena, etsetera, ta e Spiritu Santu nos ta risibí kada bia mas i mas i mas di dje. E persona klave ta Hesus ku a primintí su Spiritu Santu. Amen. Amen. Steven, bo t'ei, mi ruman? Um, Steven, bo t'ei? Of ta bo mic a kai afó? Mi ruman. Mi ta No mira estoy. Dali ruman. No estoy, Bo no t'ei, estoy. Steven? Sí. Ah, bo tin un mama, bo tin un mama así, mi ruman. Dalis. Cual man ese? Dalis. Dalis. Sí. Sí. Ah, Despensá mi un bia mas, por último mi kier hasi un pregunta, no? Ora di Santa Sena esnan apuntá, no? Kon esei ta bai? Gewoon bo ta skohe un hende pa hasi e Santa Sena ta pará na kabes òf e mester ta ungí, skohe dor di ken pa hasi e Santa Sena? Loke ku mi ke mea laga pasa bo tin ansiano, un ansiano mester ta e mester ta mene e lokualnan ku nos a splika ken mester apuntá e ansiano ku tur e pidanan. Bo mester tin e hendenan di akuerdo ku e proseso pa hasi e Santa Sena òf ta gewoon ya si e no ta kla e por bini numa pasobra tur ku ami no sa su relashon e ku Dios ku su problemanan. Por splika mi esei? Sí, sí, no, ya, sowieso nos a mira kurason di hende. Sí, tin partinan ta kere entre Dios ku hende, e hende anto ku Dios, pero e otro parti ta normal, um, un pastor ta hasiele of un ansiano. Si bo ta prome ansiano bo tambe por, of un prome ansiano mi por bisa, of ansiano mi por bisa, mi bisa ansiano. Prome ansiano. Ansiano tambe por hasié. Normal bo ta un pastor ta ordená of un ansiano tambe ta ordená. Bo mira? Anto nan por perform e e servisio aki. Ok, e ora e pastor tin ku ordená e ansiano. Sí, normal tambe si bo ta mir'é. Abli? Sí, sí, sí. Juist, coral, sí, juist. No, mi ta Sandro mi ta escucha. Dus normal Aha. si e pastor ta e ta ordena of nan ta pone man riba hende enton hasi oracion e ta wordo ordena. Ok, awor si mi no tin pastor, anto ora ei, Anciano. si, e anciano, ke me e ora ei si mi no a mira e pastor un un laga pasa a ordené, kon mi por sa ku e pastor a ordené? No, ya, e hende mester sincero gewoon su mes. Ah, ok, ok, Sí, sí, m'a o sea, comprendé. p'esei m'a bisa, tin kaminda komo hende bon por yega, dus lo bon Aha. por bon tin un un forma di midié. Si ami bisa ku mi ta ordená, ku mi mi no ta ordená, ya ta mi mes ta kumprando maldishon pa mi mes. Esei ta Bueno. komprendibel. M'a Sí, komprendé. abo no sa, abo a partisipá gewoon, pero bo no sa. Aha. Mi no Ta sa. loke. Sí, bo no sa. Esei hende tin ku hende ku Señor e mes. M'a Mane, mane, komprendé. mane a pasa ku Ananías ku Safira. Nan a a wega, nan a dal abou. Mane? Sí, sí. Sí, kon ei sí, bon pa hasi wega kuné. Pasobra ta bira un engaño, anto di mes Sí. e rumannan ku no sa, anto ora nan ta kere ku ta bo sa ta kiko bo ta hasiendo kuné, anto kaminda bo mes ta No kumpra sa nada. maldishon pa bo kurpa. Asina mes ta. Ok, Ya, nos ma por yega te nun kaminda, nos no por yega mas leu ku lokual nos por mira òf m'a lokual nos sa. komprendé, m'a Ya. komprendé. Masha danki pa e splikashon. Yes, esa mismo. Bueno, e rei. Pero ma Manuelito ta ordená pa hasi kos pa nos, bon? Manuelito. Sí. Ya. Manuelito de completo. Bueno, nos ta bai sera. E rei mi ta um, tende mañana sowieso despues kon bai ku rumannan na e cena di Señor. Anto ya, mañana nos a studia awe ku esaki por ta un aplikashon di nos bidanan. Bon, nos Amén, resa. amén. Tata di amor, danki Señor pa e partinan aki tur e rumannan ku a duna nan input, nan a kompartí tambe Señor, preguntanan ku a wòrdu hasi, si tin konan ku no ta muchu kla ainda, nos sa ku bo Spiritu Santu t'ei, esei ta e mehor maestro, esun ku ta guia den tur e bèrdat, ku e Spiritu Santu por guia kada un di nos den tur e bèrdat, tur loke nos mester sa, i hiba nos na Bo Palabra, Señor, pasobra Bo Palabra ta e bèrdat. Danki, Señor, ku Bo pas i bendishon keda riba henter e grupo aki zona e trompèt, Sotis ku Sherwin tambe, Señor, su su bidanan, nan kas, tambe, Señor, nan famia. Ta bo benshonan grandemente pa nan por sigui trèk e grupo aki, Tata, pa asina sigui siña nan, sigui guia nan, pa nan por ta bon prepará pa topa ku Cristo Hesus. Danki, Tata. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen, amen. Danki, Steven, pa e Amen. aporte. Bendishon. Bendishon, Steven. Ja. Steven, danki. Bendishon, hermana. Bendishon.